Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke andizungena kakhulu kumba wemetshi yayizolo ngoba imetshi yayizolo ijije inhliziyo zabantu. Masiqale kanje, masiqale phaa nge-starting lineup seKaizer Chiefs. Ndizambeka ityala umqeqeshi weKaizer Chiefs kulena indawo. Usitshintshele ntoni starting lineup iKaizer Chiefs bewine ngaso phaa kwiKruger United nje okokuqala? Ngoba udlalise uMthasingwa, wadlalisa uNgcobo, wadlalisa uMabuya esiswini. Xa uthi ukukhangela ukujonga la combination ayifunayo ayizukwenzeka ngoba iKaizer Chiefs phayisa zikithini sebala icombination biseyifumene ekaMabuya noNdlovu. Bokumele bapha uqalise uMabuya noNdlovu. Into kaNkosindiphile Ngcobo kudala ke yona ke sayimemeza sayikwazi into okubana ke uNkosindiphile Ngcobo akusekho isidingo sokubana iKaizer Chiefs izinyanisele ngoNgcobo imfake ngenkani. uNgcobo ngomnye weplayers owahlulakala lijezi leKaizer Chiefs iminyaka eyadlulayo. uNgcobo akasayo youngster ngoku, uleqa i-30 years ngoku. uNgcobo ngomnye ofana noBruce Vuma ohleli kwiKaizer Chiefs iminyaka, kodwa akho nto ayenzela yona iKaizer Chiefs. Kwayi-contract yakhe uNgcobo kule season isayinwe nzima, biseyicinga umkhulu leKaizer Chiefs yamsizela yamnikeza unyaka oyi-1 endiqonda ukubana akazusinda kusizini ezayo iza kumkhulu leKaizer Chiefs. Ndifuna ukuthi ke umqeqeshi weKaizer Chiefs bangagxinisi kakhulu phaa uNkosindiphile Ngcobo, akho nto azoyifumana. uMthasingwa umfana omdala usafika, akangayibambi le nto ifunekayo phaa kuqala leKaizer Chiefs. Andifuna ukhaleza ke ndimleqe kakhulu ngoba sazi kwiimetshi ezintathu nezine ezizayo uba uzobe njani, kodwa bekumele umqeqeshi weKaizer Chiefs akaqalanga ngayo kulaa game. Bekumele uqale ngoMabuya noNdlovu. Ndiyamgxeka ke lapho. Siphume ke sibheke ekuathekeni kwakhe. Kunezinto oye uzijonge xa ungumqeqeshi ngamanye amaxesha. Bukumele uWandile Duba phaa akamkhuphanga. uDuba xa mdlalisa njenge-striker umdlalisa unumber 9. Xa engenzanga kakuhle njengonumber 9, uDuba uyakwazi udlala ecaleni. Bekumele uDuba umduntsile okanye amenze come striker, emveni koko afake lo number 9 ke azokumsebenzela phaa ngaphambili. Ngaphezu kwento yonke ke baphulaphuli, iKaizer Chiefs ayibethwanga nje kuba kuthiwa ibethiwe, libhadi. Abafana abadala bazamile uhlanganisa phaa naphaa, asinosoze sibatyele endlala. Zii-mistakes nje ezithile zomqeqeshi ekumele zilungisile kwigame ezayo, ngoba ke izawudlala neSundowns iKaizer Chiefs apho ngomgqibelo. Zezo mistakes ezofike zilungisile phaa uDa Cruz. Kona ke akulahlwa mbeleko ngakufelwa amakhosi amahle. Sibulala naphaa kuLangelihle Phili ngongena kwakhe umfana omdala. Wabona kanti okubana ukunqanela ukudlala. Ilele kumqeqeshi ke lento okubana ke awabona amaphutha awenzileyo phaa izonto okubana eza midfielders ezintathu bezifakile phaa azimsebenzelanga konke. Azama ukutshintsha ke ngoku. Okokugqibela sibhekise phaa kuBrandon Peterson. Ela goal uBrandon Peterson unesandla mfana omdala phaa. Akakwazanga ukujaja ibhola uBrandon Peterson. Andazi noba becinga izoba yi-cross naleya, because umqondo kaBrandon Peterson phaa ebefuna ukuphuma kuqala, ebecinga izoba yi-cross oyibetha mhlawumbi ngencindo okanye oyibamba. Yambona lapha lento okubana ugephile, ebetha kulaa ndawo suka kuyo, akakwazi uba sahamba ayonqanda loo bhola uBrandon Peterson. Naye ke liphutha lakhe eliya alenzileyo kulaa goal umfana omdala. Esinethemba lokubana ke naye uzawufunda kwelaa phutha. Kona ke makhosi, masivukeni sivuthulule sithabathise, sijonge kulaa mdlalo weKaizer Chiefs neMamelodi Sundowns. I-M10 8 sikhohlwe ngayo, sekuphelile. Singaqumbi side siqalekise sigxeka abadlali phaa naphaa. Zimpazamana ezithile ezi ezenziwe ngumqeqeshi ekumele naye ke kugame ezayo azilungise. Injalo ke baphulaphuli, nani ke ningake ningene nitshone into okubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona
kwixa elizayo kakuhle babukeli.